Alhamdulillah, komedian Dustin Tiffany lancar mengucapkan ijab kabul dalam satu tarikan napas hingga dinyatakan sah oleh saksi dan penghulu. Sejak itu ia resmi menyandang status sebagai suami Ditha Rizky Amalia. Keluarga dan handai tolan bersuka cita, mereka mendoakan pernikahan Dustin dan Ditha sakinah, mawadah, dan warahmah. Langgeng sampai kakek nenek dan maut memisahkan mereka. Maklum, tak sedikit yang cemas jika ijab kabul terkendala kebiasaan Dustin yang suka batuk mendadak. Dustin punya kebiasaan batuk. Ia mengalaminya kapan dan di mana saja. Bahkan saat syuting podcast sehingga kondisi tersebut menjadi ciri khasnya yang jenaka. Jauh sebelum hari H pernikahannya dengan Ditha, Dustin sadar batuknya cukup mengganggu. Pernah ia ke dokter dan memeriksakan kondisinya menggunakan röntgen. Menurut Download dokter, kondisi Tribun paru-paru X dan alat saluran sekarang, napas Dustin baik-baik menghadirkan saja. lokal menjadi Tidak ada Indonesia. kondisi medis tertentu yang mesti dikhawatirkan.